Tau bye. Bye. Chingteo? Bye, ha? Don't cry, ha? Kana ka lungsi va. Now, button sa. Bucket. Chulang ho ka chi, chulang ho. Komna hotel chu chi. Palang. Hao neo. Dia kha hoi pu na. Ni ro so. Chi hoi tai, chi hoi tai. Ka kap lou na le. Ka kap lou. I lung nai lou a, i ban na ka hi. Ni jan ma la. Ni jan ma la. Ti kya i bang na bang chu. Koi na khisa de. Yang ata. Aya silang o. Yang ata ma. Papa nyam tong. Papa nyam tong. Whatever area they are in. And I want to congratulate and welcome the other veterinary therapists who are in our midst, especially from MUTT. We have Gordon Anand with us, Peter Anand with us. They already know you. You are familiar. You are a hero here from MUTT, from Missionary Supporters Trust, Gordon Anand, Peter Anand. And we also have with us Justin. Nao di makilap diu. Kap doh ta. Light to kitang. Ka hi aya pai ka ngau he. Test an bol di in. Sa ho apan form ho. Ai kan. Kilap bol. Ni sa nang bol ni classroom chu. Okay. Five, give me five. Yes. Kai mo tampi gani. Apa tu? Bye, le hao, si, si mo. Give me five, give me five. Yeah. Hands up. James, James. All the best, da. All the best. All the best. All the best. Principal nu kimupi ngai. Process thao e kate. I think I'm making it. Adoli. Chutoi um tha di la. Anung lang kile lang nahe na chu nao. Veta tua chu anung lang kile lang to kilou ta chu. A check te hina. Aya, bye bye. Mama, chinu anu hin ba ti nai lo ha. Tam ta ta ne ding le hoi sa na sim ding ne he na. Nang ipi na inum ta le na le pha le. Ipi ta le, doctor. Okay, okay, doctor hi ding a chu le hoi sa na sim ding. Hoi chu da Barbie me sa ta le, Barbie. Yes, Barbie nang jong. U ching ching hoi sa na kichip ding cha. Okay, okay. Apa chu nang, oh, apa chu nang, bye bye. Aya hi chi Adoli to. Na Dolly min ti ama? Na Barbie min? Elsa. Elsa. Elsa, okay. Yes, Elsa. Apa chu hi da tau te? Apa chu nang na um dan tam? Ka nao ya, gam tha ta, u ka tha he. Tahi, tahi, tahi ho ka chi tai. Ka loi ni ko yong. Na loi ni chu ni ko. Ka bu lang long. Chi video hi hile ka dalhah jou a veranda ka phah in tin ka ga nung vet kit na ipi ti nam tia tai ka ga nung vet tin ka ga thim. Ka chan hi ibola kap lou ham tile ka hung masang uva chu koima cha kap lou ding tia hi ka hung kihou lhah u hin chijeh a chu kap lou ahi in. Ka che doh nung uva chun vang akap na in na, loi tia kona a kijah dan in. Ka chanu hi mi u nu lheh tia chu alunggel jong hi api lheng thet hin. Hotel a ka um vang chu apa toh kei joh hi in hil hon a. Papa, mama seisei na na ngai ding, mama na nao anei hi a, bui di hin, na mo phun phun lou di ati in. Kei koma jong mama nangin jong, mama sei, papa seisei na ngai ding, nang teni help na kibol tu hon di atin thil tampi asei na, record vang chu ka hin bol ta hi in. Chu ipi ha chapang cha hi a, a mature dan, a pilhing dan ho chu ka vet le hin. Ka ngaito le hin ka ha ka che che kit na. Cha chu kap jong le chun kikap ding. A mature ta a um kit chu i ga vet jong le kikap kit hin. A um chan jouse chu kikapi kit jing ahi. Lhung tauve. Chitchat di ahitai. Lai hi le ka umna hi. Chunglang. Chule anaopa jong hi aga hil kit na. Mama toh papa na suboi lou ding. Nang thipkheng khat na na um ding. Kei December la kahung kit ding. Mama kei December la kahung pei pei dei tai e. Ana kap hih ne, ipi kahin chohpeh ding ham ati na. Athusei ho chu chapang dinga. Athusei ho chu nasa thei val in tin na. Record ana kibol le pha ding ahin. Tua hin kalhung hon in thipchat jing in. Tua hi kei teni hi chulai kalhun jou a jong hi katah kaka hi a kei hi na. Ahivanga video kakap talou in tin katah kaka. Ho ka den. Isi ta, jadi na upload na. Nte le, thang le. Thang le, thang le, thang le. Papa jong, joi le. Kana la macha, hello. Hello. Tita. Bye bye. Kap kama, sung di lam na tip sa jing. Bye bye. She is more crying than her. Now bye. Bye. Chingtem? Bye, ha? Don't cry, ha? Now kinu po kimuta. Chulai a kana video chu keini in ka dalhah jou hon a, ka loite ho in aga vet u ahin. Chai chu ka chanu ha kap man a kap dan ahin, kong che video hi hoitah jong ka ve poi, ka vet popo le ka lung ase in, ka lai ana in hijongle bol thei dang aum poi. Keini jong tua hi tohna lang ka kile bei pei hon ding ahitan, ka thah jou jou hon a chu train station a ka che hon a, ka kinungle got hon ahitai e. Ka chanu hi kum 5 le keh bou ahi nalai in, chapang cha ahi nalai in hijongle ama makhu ding gelna a chu hung kikoi hin, aman jong ingai uvin tin, en jong kingai ahi e. Hijongle Pathen in ana umpi mai hin tin, tua hi December lang le bou ka kimu kit diu ahi e. Ikaisah nom jeh a kikaisah hilou in, alou thei lou ahi jeh a kikaisah ahin, ana kihethem soh kei utin, eijong tua hi keiho ka kile diu ahitan, ministry kibol ahi jeh a hi alou thei lou ahi, thil tampi hi sacrifice ngai ahi jeh a hi. Chan gam a hi ka chanu kahin koi hin video chan chu hitante o, dam le video kit ding le ana kimu kit tau te. Bye bye. Thanks for watching.